Lama to chwng already sanmani kwbangma sal dugino lama sankha do. Hinkhe tini hinkhe chwng baidhyo mankha je chwng lama o achugwi lamani bagwi sannani bagwi chwng baidhyo mankha. Chwngbo muchungya phung aisisri phai sannani. Hinkhe chwng swngwi mano jotono no je tini oro tongnai rokno swngwi mano chwng bwswk bosor jora twi chwng lamani bagwi birman wngwi tong. Watwi phaikha hinkhe himnani lama kwrwi, lama pura kakhlaijak. Sorkarni borok phaini, chwng BDO office o bo deputation rwkha. Chini tabuk bortomano je MLA tongo, MLA porjonto phainai lama naithang paikha. To phano kuno step naharjakya lamani bagwi. Hinkhe sababik chwng amo baidhyo ma wngo no lama achuknani bagwi tei to kunu khlaitai kwrwi. Somoni bagwi chwng tini ma phaikha ta. Bo thaio kasajak tongo bo. Eba khe bo lamani bagwi. Tabuk eko Katalotma hapmani Chomoni, Abanga Chomoni hinjago Santir Bazar gana o chwng aro ma kasu laikha lama. Norok ki koimung bwrai yapharmani pore kunu bahai apply rok man? Chwng koimung bwlai yaphakha BDO, block office o, mon pore chini thani proof bo tongo, hard copy tongo, soft copy bo tongo. Borok chwngno assurance rikha je lama wngnai. Hinkhe amo BDO office o riman pore copy to DM tei collector, district collector ni aro bo thangkha omo copy. Borokni borok phaiya khe lama suka, lama suini estimate khlaikha. Moni pore phano lama kunu khlaijakya kho. Amo wngkha December manno 2024. December ni 2024 o chwng deputation rikha, application rikha, borok assurance rikha, moni pore bo eko tabuk 2025 May choli tongo, kuno step najakya ta, amtwi hai. Acha, dra ani mung khe? Ani mung Suresh Debbarma, ang Katalotma Sabdan Chaudhary parani.